буллаҕына бу биһиги стресспыт, питаниебыт, неправильное питание, стресс, экология. Уонна билигин наһаа элбэх тугу туттабыт дии. Бу телефон, ноутбук, уже барыта телевизор, да? Итиннэ наһаа элбэх туох кэлэрсэ организмын киттиир. Биһиги организммыт холобура бачча хааспытыгар дылы мунньуммут токсиннарбыт Организм киттиэн иһэр буллаа дии. Көрөөрүҥ манна илиспит хайдах өҥнөнөр клеткаларбыт. Өссө юркутомдан Хап-хара буолааччы. Чэ көрүҥ бу көр, илиискэ тэҥин көрдүгүт дии бу. Аха бу биһи клеткаларбыт киттиидилэр дии. Биһиги бальзаммыт хайдах үлэлиирий? Баары уоҕа биирдэ иһэрбититтэн бастаан перфекто люкс иһэрти. Онтон Көрөҕүт бу? Действиены көрөҕүт? Бу туран эрэн бу бэйэтэ маҥхайан. Онтон Виталий люкс иһэбитти. Чайная ложка аҥаарын. Мин обычно били чайная ложканан ин туттубаппын, раза маннык бэйэтин хаппаҕыгар хайыымсай, потому что бу специально аналын оҥоһуллубут иһитэ буоллаҕа дии. Ол иһин итинник ыламын мээн көрүн көрүн аай бу. Маннык курдук араастыыр биһи организммытын бу бальзам. Булкуйабыт, Зарядкалыыбыт, хамсанабыт. Ага. Рискитин көрө. Бу ып-ыраас. Күнтэн күн ырааһыран иһэр. Күнтэн күн ырааһыран иһэр. Аны биһи бу бальзам иһэ сылдьар кэммитигэр хим биир телефонунан туттабыт дии. Хим биир аһыыбы. Син биир туох киирэр биһиэхэ токсин киирэр дии. Дальше киирэн киирэ турарбыт да токсин. Биһи бальзам иһэ сылдьарбытын иһин бу бальзамнарбыт бэйэтэ ыраастыыр. Куһаҕан дьайыыны Куһаҕан дьайыыны киллэрбэт организмыгар. Көрөҕүн бу? Өссө махайым. Бу Наһаа үчүгэй бытык, наһаа үчүгэй. Өссө биһи күн аайы иһэбит буоллаҕа бальзамнарбытын. Каждый день он ырааһырдар ырааһыран иһэр организммыт сөп. Бу специально бүгүн ити көрдөрөөрүбүн аһаам. Киһи хараҕынан көрдөҕүнэ итэҕэйэрбит Ол иһин биһиэхэ, конечно, манна иһигэр манна буолбута оҥорон көрдөрбөтөхпүт. Ол гынан баран Бастан харыстаан, онтон харыстаан аҕай били бальзамтан харыстаан көрдөрбөтүк буоллаа диэн. Билигин оттон бу элбэх киһи мустубутунан сибээстээн Эһэми дьоҥҥо харыһыйбакка харыһыйбакка көрдөрүөххэ диэн буолла. Итэҕэйбэт дьоҥҥо. Көрүҥ бу риискитин. Наһаа Бу маннык туран эрэн өссө арааһара туруоҕа билигин. Туран эрэн арааһара туруоҕа. Ол иһин холобура бу маннык үлэлиир буолан биһи бальзамнарбыт маннык үлэлиир буолан били эффегэ түргэн. Түргэн баайда киһиэхэ маннык действуйдуур, моментально действуйдуур. Ол иһин былааны түргэн баайда киһи маннык результат ылар эбит. Баара уһуоҕа биир ый иһэн бараннар, дьоннор гораздо даже биир күн иһэн бараннар эффект ылаллар. Мин, например, лично бэйэм чэ, кырдьык эмоциональныйбын да, чувствительныйбын, бэйэм организмын наһаа чувствуйдуубун мин Продукция испитим ол же түүн наһаа чудуктуйдум. Обычно мин бэйэм түөрт оҕолоохпун, дьэ түүннэр түүнү быһа дьэ хаама үлэлиирим киирэр, олох утуйааччым буолан наар толкуйдуубун дьэ хасын оҕолорбор тугу таһыннараммыный, хаччыларыгар тугу төһөнү биэрэбиний, дьэ итинник наар постоянно заботаҕа аччаан булар, ол киһи үчүгдүк утуйбат. Ол же түүн продукцияны иһэн бараммын мин сразу үчүгдүк, наһаа үчүгдүк утуйан турбутум. Уонна бу бальзам иһиэхпиттэн ыла билигин холобура оннук же высыпайся гынан турабын, сарсыарда эрдэ турар буоллум. Мин обычно урут кыракый оҕолоох буолан оҕом төһө утуйарынан хоччону же утуйааччыбын, сарсыарда даже 11-ге дылы утуйдаҕына оннук утуйааччыбын. Уонна уубун хаһан даҕаны ханан турааччым. Хабде дөбөм дөлбү ыалдьан турааччым да. Уонна оҕолорбун айка-айка маама хылайда, хылайда толох чугаһааман диэн булааччы. Билим буоланыттан в течение дня киһи энергиялаах сылдьар, бодрай сылдьар, төбөн ыалдьыбат, тугун даҕаны ыалдьыбат, киһи үөрэ-көтө сылдьар, тугун да ыалдьыбатыттан. Ол иһин буоллаҕына, мин бу бальзамнарбар наһаа махтанабын, биир семьянан бары иһэбит, мин кыракый уолум икки эрэ саастаах, бальзамын наһаа сөбүлээн иһэр. Оттон наада кэмигэр көрдөөн иһэр. Онтон уже наадата суох чээн аатаҕына көрдөөбөт. Организм диэн наһаа өйдөөх дии. Киһи бэйэтэ чувствуйдуур бу витамин наада, наадата суох диэн да. Аны буоллаҕына киһи хайыыр эбит. Витаминынан полностью питайся гынаҥын наһаа мээнэ аһыырын эмиэ тохтуур эбит сөп. Отмен веществ сааһыланар, туалетка чебатык сылдьар буолаанда обычно проблемалаах дьоннорго дии. Мин бэйэм бүөрүм ыалдьар буоламмын дьэ по-маленькому сылдьарбар ирдэнээччибин аҕай сөп. Билигин буллаҕына үчүгэй баҕайытык туалеттыыбын, аһылыгым буллаҕына холобура как обычно аһыыбын. Урут буллаҕына түүннэри-күнүстэри наар хамаччык эбит буоллахпына наар тугу эрэ сиэхпин баҕарам. Маҕаһыыҥҥа киирэбин сылай улахан тележканы иккини ылабыт паапабытынан. Кини ылар, мин ылабын. Уонна маркетка киирэбит тугу да ылыахпытын да билбэппит барытын ылабыт. Халбаһыы диэн, барыанньа диэн, сакалаат диэн, чипсы оннук маннык да мээнэ туһата суох дии. Билигин буоллаҕына уже киһи организма көрдөөбөт буолар эбит сөп, витаминынан туоллаҕына дии. Ол иһин буоллаҕына оттон бу продукциябыт олох наһаа уникальнай, биһиэхэ саха иһигэр наһаа элбэх результаттар таҕыстылар бу аҕыс биир ахсыс ыйбытын үлэлии олоробут. Бастаан хаалыбыттар, конечно, биир да результата суох үлэлээбиппит. Ньургуяна, Ньургуяна, Баргыттар, Баламти лидер.